doctor. Hey doctor, nurse, hey sister, nga kwah sang ki pait. Hey doctor, nurse, hey sister, nga kwah sang ki pait i khon. Du kham yoh phi yu tang di rngu. Mau cha phi pait ki. Cha i le. Nga ruan ba ka man bei le, cha ka man bei le. Ka bu la chim tæ. Phi pe than toh ka man bei tæ, ka man cha. I e se. Sñiaw phi. Ka man se ne du kham yoh tang pait. Tang ka man bei le mchu yoh, mchu sñiaw hospital ai ni. Nga chu tæ yoh ba yoh pait. Chu yoh yoh tæ ka man i tang phim yoh. Yoh pa kam ni dai. Phi bru para tæ man tingit phi se. Em ong tingit phi ma. Tæ man dap sia ki wan ki wan ther ba tu ka laphoh kajik kajik. Tæ daw sit ka daw lai tu ka laphoh chi khar nang. Tæ wat da nga le man pa hi tu tæ iti ra on na rot tæ. Ki wan ne hapoh tu ki ne ba i ki hapoh tu. Ki mi ki che wan che wan khnang wa. Am lait ki tu ki poi poi u her tæ. Im ya ki yo nang lait ki her. Lum tæ lait ki bi che ki khan bo. Dos mat che ki khan bo. Ah, bia. Tæ madam, jot tæ ba. Ha. Me tæ tæ i be i se. Ta. Tæ, de man le ai tæ. Kwah skiat ki pait. Tal kwah phi ki le phi le nga yoh phi be be yang. Le em khon phi ma, pha phi de khon phi u yang kani bru. Em hi o tang wi ya u chynrang. Tæ da chynrang tæ em cha ki tæ. Oh, cha hi le dam cha. Kaptæ ma, tang ben ma nu se che wan ro ben no. To pa yu triu tæ, ma pa yu triu tæ le ni ka bei tæ mi saw se. Tæ to wan tæ dang ya u kon tai tæ i, yang ba yang nga. Che tæ ka tæ de tæ khon phi dem khon nem pu em. Tu tang ka lok lem pu em tæ chai wan ka tæ khon wan. Tang ka chan nem pu em. Phi nu wan. Nga tæ kam ni hi. Dang semen, bu poi tæ por tæ. Tæ ka bha em bu poi. Ah, nga da yoh heh snem ha phi le, katwan snem phi? Bu em heh u re dang. Dang 25, 26 ya. Ah, kam tæ ma. Pa phi tæ ong jan 35 bro. Ah, kra stam re ka tæ. Rap yoh thiah tæ tæ sa yoh heh bro phi. Lada ong phi kam tæ tæ. Yoh suk sang ki jinglong yong phi. Phær sang phi ni ka phi nurse. Ki wi tæ wan yong ma, mynchu yoh tang i param le. Sñiaw ki man nurse ki tæ, sñiaw ki da man ki dang pala de u tu u syiem nang synchar ki ma. Wei tim bru, wei chrai bru. Um ho bakla tang kajik. Lada bakla kajik tæ yoh ki tim tæ. Ri da rmi wei khlieh wa ba tim ki. Phin wan phær sang phi, bha sang phi. Madi wa i tæ. Kwah byrsa kam phi. Madi wa bien phi. Siang pynot sang ka ne ka kong. Ong ka jan nga la ko bha se bha pa ngo. Nga ba than tæ na to ko to sngi. Yoh u tu khon ko mi chynrang sang o. Na to u tu sngi sñiaw jem sen slur na u kalam i ka. Tæ daw pynjan ka. An phi ya. Kam tæ ong ko ka le. Yoh suk nga tæ. Yes, pynbi jaga ka tu. Ste. Tæ le suki phi, wa phær ma kalam ma. Peit le phær tæ map se. Map. Thank God ong phi kan tæ. Lada bien phi na ai tæ, nga kloi phi u kam pyrsa. Yow ya wat hi phi chi yung o. Ini man chait kini ka yi. Yow ong wat hi ayu khon o. Tang wa teng sar ba u khon an phim bien u nga maya. U khon u khana u bha. U khana phi nong. Mati ya su maya u tang da bru u bha u maya hawi u nong. U mar ka ten de u. Kam tam kam phi than ka nurse. Hai hai, sui ki mani u se. Toh, nga than kloi u pdiang i tæ. Ni bha u da yoh u tu khon phi tæ, da tum yoh u nai tæ. Tang ar ka tæ na tang u da yoh u, da yoh i kalam, da yoh suk, da sñiaw suk. Tæ ym ar katæ nai o. Sñiawkmen sang o ong phi kamtæ. Tang u kwah u re ki i khon u pait. Tæ de, manda ong phi kamtæ tæ. E yoh thoh wa na ki lad ki luti ka mon le u yoh ap ki tæ i khon u pait ma. To lada bien phi thoh u tæ ki lad ki luti nai tæ. Maya bha phi se bi le. Lada bien phi u khon tæ dang man phi kam pyrsa yong nga tæ. Manda ya phi chi yong nga. Excuse me, mai mi kini ki nongyang mi chalai. To, to, I'm sorry to. Man bha le u bi sien tang po. Ya chong pa ka jai ne po yung i parom po ka jai ne. Pa ya lai leng bakla po tan, ya khynnah wa wi ka bro jait. Ya sap ai ba tan. Pa chini ong i pha. Pha la daw yoh bynta i po ka jik ka du ko tæ ka pisa. Sñiaw po. Im em parom i, ye le bha i tæ yong ka yong nga i parom i. Tæ ste tæ ta kamtæ ye parom phi tang u pait. Man u por ka parom tæ daw toh klam. Pait mo. 50 lak u yoh u. Tæ 10 lak tæ u i u samat u i. Yow pynbun cha pha ni pynbun cha nga. Dep ni tæ 40 lak tæ cha u hi. Pa i toh dooh pa ka batan i yoh batan 1 lak batan. Lada bakla i ktien pa nang. Katæ tæ da dooh pa katæ sñiaw pha. I ngiah sang o. Ngam em kor kata ka spah, em em kor kata ka pisa yong o. Neibhah yow suk u khon du u kong. Nga tæ kor i maya ya ka spah. Em sñiaw bang kata ka lak kata ka klur o. Tip ka mon le yow chait kloi kani ka kong, yow yoh chwa, yow lai, yow yoh ka ngaw ya cha yung yong ka. Neibynta to khon yong ka kwah u yoh. Wei kwah u tip na o wan ka mon jait em jingmut u nga ma em u nga ma. Tæ le wan suki ko kiaw ne. Mta pap de phai nga kam tu u klam le. Da kon pa ma. Mem kon ai krum kon, yim ta yoh kon. Nga u ngiah anong, ngiah ki ni kam u si yong phi. Pyrkhat phi tæ pisa khon dang kjut le. Pyrkhat phi tæ ba u i phi ki sto bru. Pyrkhat chwa i tæ khon ka mon le u chait ki kloi kloi. Khnang wa yow yoh pli ka tu kong mi ka dang ya ba ka tu yang ai ni. Mem yor ai phi wa i tymmen ka pli. Pha ki bru wan pyrkhat ki bru ben ki pyrkhat i pha ki bru da le le lem ben ki pyrkhat i pha. Kan mo i tæ. Mi surprise ki tæ u pynyoo mi nga mana pa chai tu mai. Tæ khana ka katæ le ne. Oho bei. Katæ nai tæ bei. Ym khana i toh balat. Tang khana i phi mana pa phi chai ni nai tæ. I surprise u yoh phi nai tæ u kmen a phi ong phi. Ni khon na do ka wan kmen a ne. Tangwa kan pu poi phi chai ni ka dang em situ. Ben khana i phi confuse a phi. Sñiaw pyn sang mi tæ, tæ surprise mi. Ai se dei wa si, dei wa si nai tæ. Dei yoh ba ni ka, tang ba dei wa bha nai tæ kmen a. Tang mi le ong mi nga kam tæ. I surprise u pynyoo mi nga. Dep nai tæ. Ym khana mi nga bha ye ki. Nga le da wan surprise poi chai tu. Mi yoh e u kmen a mi. Tæ bei ta ham bit tu u re ka u klam i tæ ri pynbor. Nga yow skhiat i tæ ngam to klam kyndeh o. O, tæ mi mut mi. Nga yow kyndeh skhan klam o. Nga yow skhiat i ta. To khan mi tæ to i phone ani. Ma. Em salon ni miat na sene. Ta, bye. Ha, ka phone tæ ka phone hi ste. Chisien pyrkhat klam ka phone tæ, manda em cha jngai, na jngai cha jngai ym yoh i klam. Ka da em man ka phone dang yoh yrkhai pa phone. Chisien pyrkhat sñiaw bang ka phone tangwa. Chisien pyrkhat wan tæ, i kum tip i ka pynemkam tæ, yalam bakla bait ka ki. Tang i ku tip wan ka pynemkam nai tæ, best ha ka. Ile em liwan phi. Man ka sngi ong i phi di liwan phi. Ni, nga sñiaw du ngiah o. Da ong ngam i ka tæ khynnah u du chait bait ka liwan ale em sñiaw thu. U bru u kam phi. Mo kata ka bei u pa ki kur ki jait phi mo em ini. Em tang kita ki bei ki pa kita ki payu ki para ki kur ki jait phi ini dang chirkom i ka. Nga sñiaw da ptai u khlieh i tæ pha liwan phi nga. Man liwan phi, da wan i ki, ham u dur u i ki nga semen semen i ki nga. Hawa wan bait ki wan o. Lada ym yoh phi kini ym wan o. Ini waroh tip bait o, du i bynta ka pisa tæ ne phi chai ni. Yow yoh phi ka u ksoh ka pisa ka Rose ha phi. O tæ le kwah phi ka u ksoh ha phi. Ta ong i o nong u ka ha phi. Ong tu nong i nong. Ngam da swi u ong man liwan phi ha nga u ksoh ka ha nga u. Nga tæ em trust ki bru tang wi de. Kam i phi be than trust o. Lai kajik da le di, ya pisa kajik da le di. Tu chi sngi le ong ho le thied ja da le di, da le di. Tæ kam i phi trust, tæ ne sram phi nga pha liwan, kwah phi u ksoh pisa phi, me ya da le le le. Ngin sa je ni ha u tymmen ha u chai di khon bo. Excuse me. Da wan bi. Hey, nga jingchar rang o ni bru. Pam pha liwan me u nga kwah u ksoh ka pisa o. Ni na o ka pisa. Nga liwan o. Kam ni tæ u ya o. Ka Rose u ya. Ni pisa ye ye ka passbook ka Rose transfer o. Kam ni tæ ya bi tæ thok ka jia. To i mi ya bi nong. Ntip de ai tæ bi thok ka jia u nga tæ phi wan ni thok phi jai ni. Nga kat ni man bru enjoy o. Kat wa nadu dang im ka suya. Da yoh ka ka Rose u sumar, u pynheh, u take care. Ka Rose le maya ka ya nga, ban u pa ka ya nga i maya ko. Tæ man kat ni wan da heh da kynro ka khon o. Nga ong na jan ka khon ko em salon pa ya ko tam sneng da i ka nga. Yut ko tu bru ko ta nga de. Enjoy nong kat tu. Kam khon no ka Rose. Man i le i tæ, i le i tæ. Man ya ma kam khon roi i kat roi. Jar i khon, jar i khon no kam. Mi le i tæ u kam phi kat u ngai. Ngam ngai u kam khon phi ka ka Rose. Abi. I tæ kat u ngai ya mi to batai mi nga dang khian u sumar ka Rose ban u pa ko.